Ntau hei kaikhun si bammei ha, tabui sw twna cho, twna sa mak khou, ningting nang e ta. Hei katuang opposite side ta, mpang twna ri ta. Tabui ram bau sw ni. Tabui tu mung bau ha di ta. Ni blunt sw sa mak ganv tu. Kanow hei sw sw na lana. Ni, ganv khou ni. Kanow hei sw sw na lana, kanow hei di ganv na lana kum tuang. Pang ha di ta ni. Bau ha di so. Kanow kau rui hei tu ne. Example sa rei de. Healing sw diu, guayna ta. Ravguangc rui gaymei hei la ni tan taw e, tu condition ti lungclou tuang hei na ni. Pang ha tei ni bo si. Hei kiu, tabui rui kaikhun sw kasi ta. Ningting maeng rui sw kasi tuang si. Kummei tu tha, kaikhun kasiam thau tu the tabui kage nai bo. Ningting kage nai the twna Bible khou sa the. Mi khou tei niw Proverbs ta zauclou khou, 9 tuang khou tei hylou the, 9:1 khou tei zauc tei the, ningting rui kakai kasiam thau e, tw tuang si. Ningting rui kakai kasiam thau e, tw hei ne. Kum thu mpangmei ningting makmei rui kakai sw bak ge sw rui tw tuang si. Heikummei thu Bible rui mi khou sa bammei hei, anei ningting khang kage nai tw tuang. Ningting laa kage nai tw tuang. Nsam khang asei kage nai tuang, sei couple seminar nai mei hei ni kalam khan mei hei na si ningting ting kulou khang ni. Khat khat ningting laa khang. Ningting kage nai tw tuang. Ningting mak rui na decision la thay mak tuang si. Kum twna, ningting mak rui decision swmei la ngam ni ding na ni. Meic khat khou ngalou tan tan ngam tan ki. Latmei tuang decision sa si yes, yes twmei mei ningting makmei tu. Kum tu kai tu sw si, kum kai tu rau ngam. Heikumna Bible samei hei ningting rui kakai kasiam thau e. Heikummei tu thu sei hei ningting kage nai. Nthiammei rui ni kai, kaikhunna sw kasi e. Yes. Hei kani sw the. Seitaan ni kaikhun sw kasi de kabang kei ta point sa san nai. Ki thu, mi khou tei nthiam bam khwan sini, ni, nang kiu ningting di ta sw kasi ngam ni si. Tuang hei se. Nang tuang foundation ta kai bam ta. Tip ti rui ti tha, Bible sa ding so. Matthew khou tei nai zauc tei hylouna bammei tei Matthew 7 tuang 24 tuang 20 kiu zauc tha foundation. Ningtingmei kai swmeipu, khatni mpangmei kai swmeipu pri nai mi na se. Tingpuan zing guang the. Ningtingmeipu thu tau dai ru phay swlou na. Dui dai tingpuan zing guang se kakai ta kasi dam khe na se. Ningtingmeipu tei nang mei ta. Nthiammei puan zing tu guang puni de na. Guang bam ni na hei ni the. Akhou ni kum guang de. Akumhmei thu, pang kamei ta, kai kasi kamei ta kum diu sw tha. Pang kani. Tuang e ta ni Bible sa mei the, ala ran ke Bible la di the. Akumhmei thu sei hei, aniu kaikhunc kasiam khou tei tha. Aniu meic guayna ningting aphu ni ni the. Ningting la ni ni the. Ningting ni ni the. Akumhmei thu aniu tuang kaikhunc hei, nang ai kasiam khang bam the. Tu tuang the, mi zaeng khou rui ningting la ni khou, books pou khou, ravkai khou suina khou, seminar khou suina khou. Tu tuang hei se. Kage naimei tuang ningting ta laalou khou, kummei tu thu, o, hei kum sw ta kum twna hei ke, kum ni hei ke, twna nai thay ni si ni. Position, step, decision la ni ta, apui rui sa, apu rui kum sa mak se, kamei kumna, hei ta thay tang lou mak ni ke, hei ta ningting, kakhou ningting wan mak ni ke, kum twna de, nai pui pu ni salou tu nuh ta ni, salou nuh ta, ganv decision guang la. Kum tu, anei tuang kaikhunc ta, safe sw the. Tu tuang the. Kum ta ningting twmei hei thukmei nai the, mi khang tei aniu kahauna aniu lung khang kage nai the, twmei salou ni the. Mi tuang kandih khou hei, mi tuang kaikhunc ta hei, sw kasi khang swmei tuang pey nai ding hei. Kaikhunc kasiam khang ta sw kasi khang sw bammei tabui, dai thaumei tuang development tuang, thiak riak zu guay. Pana bammei tuang zu guay, mobile phone, video than ge, hei tuang dai thaumei tuang zu guay rui ni sw kasi khang swmei nai na si, gay mi peyna guang the ki the. Heikum twna kaikhunc ta swloumei sw kasimei pey nai na. Mobile zaeng rui na, SMS zaeng na, phone call zaeng rui na ni. Sw kasimei pey nai di na so. Heikummei tuang dai thaumei tuang thiak, kariak, Kaza kaza guangmei ruina kaikhunc ta attack swmei tuang thu nai the. Mi tei anei siksinna thayna lung khang gi nai the. So attack, anei kaikhunc attack sw nimei hei, hei tuang khou rui guang puni e, mobile phone khou rui guang puni e na. Daic thaumei tuang thiak kari khou rui guang puni na. O, akai kaikhunc na siksin ge nai the, mi khou tu siksinlou ge nai the. Syan, agammei rui ni kaikhunc ta sw kasi e. Syan de. Syan agammei. Syan tu ni ge nai, cho lou khou, ye nai khou, taanv khou, thuk the, nu the ge nai the, kumna tu, agammei bidi. Lungc gay, katum nimei na salou khou. Syan, kaban kaban nai nimei thau nai si nai ding swna ni. Bro kau kha si kumna da kara ding ni tu yes sin. Ni, khang kaban khat khat sin ni, zat lou tu ni ding na. Thagum puni ding na ni. Ai kum bam nu ding na. Syan, agammei twmei hei kaikhunc ta sw kasimei tuang bangbi na khatmei thei ni attack sw ni. Kummei zaeng ruina syan, agam mak khang, process naina guang khang, kathu nrau kalou khang, kabang thana kabuan thana kathay nthaymei tei anei tuang process tei taku khang the. Syan mpeyna agam ruina thei kanmei nai the. Priscilla, Aquila tuang kaikhunc tuang pri ni thay ding cho. Syan agammei tuang pri ni ta ni thei kan the, takumhmei kaikhunc thu ntam kan the. Pou pazung palou ruina, lungc gay kati katum ni kari ni sini. Heipui ta, arinzianmeipui ta, kamei ta kaina sai ta, kamei ta mei zaeng ruina, ningting mak ruina, syan agam ruina, lakh tuang crore tuang pou katuang ni si. Mi tw ruina tu the kaikhunc sw hak ni si. Kaikhunc mei towlou ni. Kamei ta syan agam nuh mak khe. Mi hei kaikhunc sw kasi e. Mi tuang kandih tuang thala khou lung makmei twmei ni nthukmei tuang point nai the twna salou ni the. Nei mi tuang kandih khou mpeyna gay gaymei how ding the, coat suit ni how ding the, puan kaza kaza ni how ding the, ntumei khang puan gay ran ding the, ni gaymei khang ravmei puni thaymei ti de. Gay gay hat di ta, nei showroom khou ta gaymei khang kari lou di ta. Hei tei kading kading tuang kaza kaza tei kagaymei ta piu ni lang na, na gay ni lang bammei tei ni nuh mak tuang ni, aniu khou gay naimei nai nuh ra di kha tuang. Hei kum mak khou bazar ta kei thu, sa sa pu, kau ding na ni. Nai khang puan ni kagay nai ni na kata. La mei tu na gay ding na, la ni ni na nai pat ding e tui. La na ni nai ding e. Nang bazar ta kei ni kummei ni di. Showroom ta ni kummei ni di. Ni kaza kaza nai ki tu nai khang kage naimei tu na la la pat ding e. Ni, room khat ri kadiklou na khe tuang e. Pui nunc ni, nsakmei di the. Kandih khou, pabam gaymei howmei tuang puan kaza kaza ni pam ni di the. Phey suai ni kaza kaza nai puni de. Kaguay ni ta nai ra twna gaeng ramei tuang ni ram ni. Ni, tap padiklou twna gaeng ramei tuang mak na khou ta. Khou ta lakh rilou ding gaeng na. Lakh rui na bam investment, interest khou bam gay the. Bara kai kasiamhlouna tei khou sing khat sing nei, rey ti guang kum gay khe ta ni kumna dai. Kum ning he, nei pi si ni ta kum en si. Kalam ta phey suai tei phay pungu di ki, na sing pungu di ki. Sing ruh di na. Kumna thu phey suai ruh e la swna lakh pat ni na si. Khou ta lakh khat lakh nei rilou na, useless, not needed. Kai kakhwan kasiam tham kuna tei ni, kummei tu thu. Pui nunc ni, pu nunc ni, mei guayna sa tuang ni de. Kum gu puni tu, ai thu, na piti thu, kai how mai. Piti, showroom khou rui thu, piti kathan how ram ning e thu, liu ni ra tu ni. Ai, as temptation ning e. Gui ki piti, belt ni, kadai sina. Lou i tuang si. Sa ra khou thu, as, nzut tha ra ding ni. Hack tha ra ding ni, as. Nang ma tu, thu kamei khang kum kahawmei za nai the, piti kahaw na, topi kahawmei za nai the, coat lou ni ramei za nai the, sneaker lou nimei za nai the, thu kamei phey suai lou ni ramei za nai the na si ni, muffler lou nimei za nai the, phey kaza kaza ba nimei za nai the. Hei thei, nai khou lungning khat ti pau khwan sini, no. Biu the. Twmei hei ni. Kakhan thu, kai kakhang tu almirah khou zu nai kan bo. Azu thaenglou mo coat ni. Kakhan na, khang kage mei kei, twmei de na ni. Ye mei khe. Mei khat sa ra nung bu si, mei khat sa bu si, nang how nang ra nung nung bam si ni. Cut off. Decision lou how tuang e ta ni. Hei kummei ta ti gam bai ni bam tuang hei si. Kummei ta mi tuang, nai tuang syan. Khatni anei tuang lung, tuang luan zu na khou tei, management swmei khou tei, kaikhunc tei hei ta save sw. Heikum ki thu khou tei, kaikhunc khou tei, bera di pat tuang se. Katinna mak tari ta, katinna mak tari na, ta khe, ta khe na mei paimei ta ni, kakiang khou pat tuang e sa ring la. Mei ni, kakiang a kai ram, ram howmei hei. Kakiang khou pat tuang de, kum zaeng kha nei tuang. Nowpu tuang sei, seminar hei na, hei ni sei, pat swlou tuang the. Mi hei kai ta sw simei ta kaikhunc ta sw simei the. Nthau pou lamei. Ni kaikhunc ta sw si. Mei khat now, now sawmei, gaanv sawmei, gaanv sutmei ni. Hei ni kaikhunc ta sw si tu. Kai guang mak si, mi ta mak si ni, nthau pou lamei bammei, tei ni kaikhunc sw si tu. Hei guay, hei rui na kaikhunc ta sw si e, zaeng rui na, immorality, simei, guay thu, sw nuh mak khe twmei di. Puipu nunc guay, mi tang kamei, now khau tang kamei, niw, meic guayna, nac nunc guay ni kazanna, gang ni kazanna. Nthau pou lamei rui na, kaikhunc ta sw si e. Mi hei rui na, it bring dishonor. Zauc simei, chakhwang swlou ta nuh mak tuang se. Kata ta chakhwang swlou ta laa lang ni ni, nam sei khana ni, ki chakhwang swlou ta zan ni ta ram se. Nang kum lulung lung e tui ta, ai kum lulung lung e tui ta. Bible sa tuang se. Nthanna sa hei na. Proverbs 2:6 khou ta, 6:26, 32 bai tui ta. Tabui nunc e sini pi tuang zauc sim ta laganv na ngam mak khe tuang se. Mikdui kam si kazam palou kamei ta. Sikna kani ni the. Zan gaymei guangna dram khe tuang sa tuang se. Thau pou lamei twmei hei sw nuh mak khe. Twmei di the. Mikdui kam si a gay ranv tuang e twna ning a sw nuh tuang khe. Gay ranv tuang e twna divorce twna, now twna, gaanv taanv twna, gaymei guangna dram khe. Study thei layna, gay bum ke ta, sini ta. Twna sa tuang se. Heikumhmei zaeng khou rui aniu, nthau pou lamei twmei thu, nai lang ni the. Mi rui na, sw kasi e. Nthiammei thu nai puni the. Kum twna mei tuang kandih thu lakmei sing nai timei twmei nunc na sini. Twna gaymei nai zingzing ni di ki. Ngang gaymei nai zingzing ni di ha ni. Nung gaymei nai zingzing, nung simei nai zingzing ni di. Nang rui kahawmei nai zingzing ni na ki. Nang lungning pare tu no. Anow nai pu di the, ai anow nai de. Ni, rav ra khang tiiloumei now nai the, ai. Ai lana bam de. Ni, as, adi kam. Thungc ku sw nai la kan tu sa rav, thungc ku na lung ni de se. Kanow ni, ni tu. Meic baihmei ta. Zauc ta nuh mak khe. Meic baihmei ta talou ta nuh mak khe. Tu tuang the. Alam sui makmei rui ni kaikhunc ta sw si e, communication. Kaikhunc sw simei hei boro kei bum the, aniu ganv luai kani the, ganv thau ni bi thei ni kum bum sw thay mak khe se. Kau nian mai twna pung ru lou tei, ru makhai zaeng rang lu suan thau dat, ama boro nganv, 11 nganv ru la, lu suan na nganv ta ni, nganv thu ra mai twna the, lak ni ganv na gei di tei, kaniw pam ni zauc liang liang zauc lou khou. Alam sui makmei, nowpu kanei kakhou alam sui makmei rui ni, kaikhunc sw si sa ne, miscommunication. Twna sa lou khou, thay guang tang chak makmei, nei samei ta kamei gian ta chak mak tu ni, kamei sam tei nei gian ta mak tu. Kamei samei tu, kata di guang khwan, nei ni tu kata di guang khwan na ni, lamlimei. Kum zaeng khou rui na, now ganv kanei khou gay. Thanna lat sa. Nei lungning a phungcloumei tei, rav pat khang. Ni. Ai kumna ning twna the, kina kumna laa kan, kummei tuang de. Ni, ai the kumna sw mak ge, ki kummei tuang de. Kina rui kumna laa ta khan da. Ni, nai ning la, nowpu kanei ka hei nai hei na si. Kum twna, communication na sw chuilou ni de si. Sw chuilou lam e tei tha, nang ta phungc ni tuang, kamei phungc ni tuang, ki thay mak khou nang ryanra mak ni tuang si, mei kuam kadaeng ni tuang ni. Gam kana. That is why kummei zaeng rui na, lat tan than thiak theng a nowpu kanei kakhou lam sina lam nina re. Ta tuang the si. Sa sapui rui na dala nei twna kha khou lat khat sa pari ne. Kalam na sa lak ki thu. Bangalore lung bammei ta kum ne, kum khou ta kumlou bammei ta. A thu kum bam tuang hang sa tuang. A thu kum bammei twmei khan si ning bam tuang ni. Khan si ning mak kan e. Ang gin ta kan na si. Chennai thang, apui le beach ni, zauc khana ta kan twna. Ai dala rui sa, sei na sa pat tuang sa pat rey lian de tu tuang. O, ai thay mak ge nang kummei twmei ta. Kamei na kalung nei khou kumna khat ta phung bam tuang ni. Kumna, kumna ta kan mak tha ni tuang twmei de ni. Kumna ni tuang di ki, twmei ta ning mak khwan tuang si. Ki nai tu ga hak the na. Mipui le ni, mipui ni Bangalore gay de na, kumna duang ta kan kumna duang. Si nai na tuang na ni. Si ki, hei tuang khou tui na, example sa tuang na di de. Hei kumna bam ti bi zaeng kalung ning khou ta. Baihmei issue ta hei tu effect sw ni si. Ni, kum tan tan ne tu ni, kum ra ra be tu ni. Ni, kalam ta khat ta kalung khat ta, kaku khat nai na. Kum ta na si, khat tu ni kasi pa da gay tuang si, kathu tu rui na, kabang pa da gay tuang. Kummei tu, communication, very important. Nang khou nung lungning kum bammei ta, raclou tiu nung ganv ta. Akhou raclou na, ani kakhou raclou puni na ni. Racnuhmei, racnuh mak puni na nai de tei ni ningting si. Kaikhun ningting le kasiam nge twmei tei ni thaylou o. Amu nung mak khe tho. Kum twna, racnuhmei tuang lam thu kum bammei twna tei nang rav pat di tho. Yes, ai ni kum di ke, ai tu kum mak ga. Kumna cham cham lou lou di ke, ai thay mak ning dui. Rav pat ru thay tha ri chak tu ni na ni. Ai, tan ni tan mak so zun thau si pat di na ni. Si, mei khat ta kumna kani tuang ni, kadum kana. Kum zaeng kri na. Now nunc kadai sw. Ganv nunc ni sa ka tei now nunc kadai sw. Nang kaipu ta ni, lat raclou tu. Ganv nunc ni king si ni kinglou khou. Ni thay nthan thiak khang. Hei kum twna re, nowpu swmei tuang lung tho. Hei kumna ra ra kei puni the. Nang sam the kum tuang tu ni twna ganv ni sa da khang si. Kum ge, kum ge, kum tuang de twna sa clarify sw ni na. Kalamna sa kum guay lam bai, lam biak ta nuh tu nai di na si ni. Anang sw laalou ne khan tuang ki kada de laalou kum tuang. Kum ni zaeng ta ganv nunc ni, nai now la sa ti ta. Hei kumna swlou, kumna salou mak ta. Kanow na response ra khang o. Hei kumna talou pla ni. Hei tuang taanv talou pla ni twmei hei. Repeat, refresh means. Hei tuang brain tu refresh ni dai sa tuang si. La la na khang ta, ta la na khang ta. Hei kumna communication ta sw sw ni the, lamli mak sw o. Akhaeng sakmei twmei hei kage nai the. Aniu, kaikhun ta sw kasimei hei kummei tuang bo. Akhaeng ngam makmei ni. Ai ngam mak khe twmei ni si, akhaeng sakmei hei. Akhaeng ngam makmei rui kaikhun sw si. Kuaklou ngam makmei rui na. Akhaeng ngam mak, kuakna kuaklou ngam dam mak khe. Kagat hiat the. Akhatna ramh mak khe, kuaklou ngam mak khe ni. Akhaeng ngam makmei rui kaikhun ta sw si. Akhaeng la, kumna gay ra puni di. Gaymei guang puni. Tw tuang the. Kaikhun ta sw kasimei tabui nai da dian. Latsa, synriap ngam makmei rui na kaikhun ta sw kasi tuang se. Nowpu kanei ta sw kasimei ha. Akai kaikhun ta sw kasi lat di twna sa hei ne. Lat, lat tu lat la di ta se. Ni. Khun khalou se, pi lat la di ta se. Lat ram tan kani ni. Ni kata how ne, gau khat kakhun. Kuha khou, chap chamei cement tei kuha, kei keilou nang le kasan ti nang le pu gau ta. Zak, zak, zak ku ga tiu, reels khou tuang e. Kura, ku tang zai puni ne. Corner kanei, kummei tuang corner kanei ta kamei kaphay kanei, kabah nei, nang thui nang zang zang ku ta. Ku tang zang, ku tang na, tu nganmei tu nang, tat ki ta kamei nzian hak tuang ni. Lat thu lat la de ta. Thuk, tu ngan helou, tu mat, lat la ku tu ram, ku pik ku tu ram. Lat khou pumtan nai tuang. Kaikhun ta sw kasimei ha. Nang ta sw kasi bammei ha, ta sw kasi bammei ha. Lat. Lat. Balei. Synriam ngam makmei. Nei, James chapter 3 khou ni pau zau tuang, khou ta nai bam the. Jakob kathumh ni pai tui tha. Lat rui na, kalang de ki tho, balei kalang de ki tho. Mai kau tuang thu, rampu dipu kau tuang thu. Sw kasi tuang hei sa mei si. Nei pum ta kaumei hei, nei tuang panty kaikhun sw kasimei hei. Lat khou nai the. Kummei zaeng khou sei hei ni ho. Kaikhun ta sw kasi nimei alat rui di ke. Ni. Lat khou nai kum zaeng chiksinna sa nina the, ta nge the. Ai ni chiksin na sw the. Public speaking the ring e tu the chiksin khang de na ni, ning pan sa sa nuh ma ning la. Zaeng khou rui na public speaker guay tu lat chiksinna sing a sa tuang di. Kum thana nei kaikhun khou. Kai kaikhun ni kin ta, nei ron ni ki tu zaeng lat de ni. Nei na na de ki, pui pu na de, de duang khe twna. Sa ni ni ta sa ta nang taram hui. Lat hei thuk the. Lat rui na kasiam e. Lat rui na kaikhun na sw kasi e. Kum zaeng rui na. Lat sa ni bam khwan sini kage nai the sa mara. Gay nim lang ta salou khou. Khang khou ganv ni, nei now sa pui twna kumna sa pat dai na ni. Okay, kinglou twlou khou, kat tei tei kumna kapaeng tang niw siu, na gu tara tang ma gay kham ma ta puni twna si ni. Kazaeng ma mata khat, pakhat twlou na, gu ta tei na gay kham ma ta puni si. Postpartum depression tuang. Thei khat kamei tuang ni, nei. Tat agi thani puni ding cho. Ningting khou naimei sw ram ding ho. Lat ta naimei sw ni na. Swna de na, sa khou tei ta ni. Ani di debate sw na, sw na. Ani debate competition first, ani first. Example sa rai de. Sa ngammei sw ni se. Kumna ta katuang tuang point na ngam e twmei ta. Hei kum tha ni sw nung trum ni si kum zaeng khe na. Mei kha na. Postpartum depression ni ta se. Lat kha ni ni. Hei hei kung kung si ni ni. Aran lat sa nam lou de twmei thu. Final word, tinimei za nai na ni. Khatmei sentence ta. Salou nimei sentence si. Kumna ke. Hei ta salou twna sw kakhun ngai lou ding he. Nang nei lou lou ding, nang ganv na, nang kaipui nei lou lou ding ke. Kumna sa postpartum ta ni mo twna sa si hei. Crisis kung pam ganv ta, thei khat ni ni. Ni ni khat ta thu, player, tape recorder postpartum tak tan tu na ding so. Tak la ta, ta thei dat, ta thu, touch screen sini, sini post. Temporary withdrawal ni sa hei, nai crisis kungmei handle swna ga, now nai ka ta. Matak khat, ai sa kang kumna, kaizaeng mo ni, pakhat tu ni, withdraw sw na ni, nang rey reylou ni, san thaklou ni, ni, ai ke swan ni san sa ni na, kaipui rey reylou ni si. Kamei ke swan ni san sa ni ha, ai rey rey post ka ni na ni. Rey rey na kumna da, da hou tu, mo tu ni, da sui nu e, nchumh ni da hou ni ke tu kamei, sa bammei pupui ta, nchumhmei tuang, ni tuang brain ta, process sw ngammei tuang ni si, lukmei rey na ta. Mi zaeng rey nai, temporary withdrawal twna sa e, postpartum ta nim tho. Hei kummei tu tho. Mi ban ta nim ram ke de. Nai ram nai ta nim ram de. Nai sini ta mei ram, mei khat ta nim ni na ni. Hei ni nai sina pu nai ka ke de. Tuang thei khou ta na. Kamei tuang thei na mi. Nai ta sa na, nai thei na mi na ni. Thei ka tuang thau thei ni nai bo. Thei em ram ge na. Nang thau na ta ni na. Anai kara kara na ka tuang postpartum ta nim ni de. Thei khang ni, yes. Arana nim ni ni. Ni ata arana ta khan ni ni di si. Kana di ta kamei ni khang mani na ni. Ai ni khang mani si. Hei the, hei the, nai ni kaikhun. Kasiam tuang khou si balei. Lat. Hei rui na sw kasim tu nai kasiam thau de ki tho. Gay tu sw kasim sai kum zaeng rui ta ni, thay na lung ni na the. Twmei salou ni the. Aniu hei, kala second session hei dealing sw ni. Hei kummei tiki thu, tau hei kaikhun twmei lungc khou ta, asei kaganv na detail sa ta mak the ki thu, kaikhun twmei lungc khou tei aniu puipu, poupei, nei, kaning, alu, katow, poutow poumaek, ni, kaikhun lungc, mei kaikhun ni mpey nai na se. Mi tuang ganv khou ni, kaikhunmei kumna kasiam ni so twmei hei, siu mak khe, khou thou, thou so kapouc kanei la lungc cham bammei nai twni, banzai ta lou kam zau. Kapouc kanei la lungc chammei, yes, four, five, six, rule dau tu nai the. Ai, apui pu apouc anei la lungc chamlou the twmei guay banzai ta zau. Kaganv khat khou. Kaganv the, lungc cham chan bammei guay banzai ta zau. Kapouc kanei la lungc cham chan mak ge twmei. Yes, one. Thou thou nai dia. Yes, ani nai ni se. Okay. Na kaikhun kasiammei twmei khou mi nai tuang se. Kumna ganv sw ganv thau pang la kiu kazauh dam ngai ni ai sa dak ni sa na ni. Ki thu, asei, aniu kaikhun kasiammei tuang ganv hei. Meipou mei nei, mei ning, alu, ringluai pang, poutow poumaek twmei ni nai gay e. Kumna lungc chammei, lungc cham makmei nai the. Ai ni Ravguangc tu zauzian pang kumna, hei experience asaekc ta sw the. Arana swna kumna sasapui nei rana swna nowpu, now kau rap twna kumna Delhi thang kaikhun tei si, kani experience hei na ni. Delhi thang tingkum kathumh, meipui meipu la lungc cham mak ge, kumna lungc tat the. Hei tuang experience khat the, mei nau mei mei gay pa. Mei nau ni tingkum khat mei na kumna lungclou e. Hei tei rui na kaikhun lung khou tei kathiak khat the. Kathiak khat kumna Bangalore kei the, Bangalore kei tamei tuang ganv khou hei, apui le tingkum masaekc lungchamlou tei. Ni, apui le, sasapui aniu. Khatni, sasapui kabi thangc mei khat kanei. Ni, lungchamlou se, apui le twna kha. Hei tei bai di de, experience bai the nang ni, kum bam ni thay tham di de, kaya tuang experience ap la de. Kum twmei thu nai khou, saekc experience la tuang nai the. Bai the, meicpui na le, lungchamei ni experience bai. Hei thangc thei Tamenglong guang na the. Tamenglong guang namei tuang ganv khou hei, apui le, apu ni kazauhna ni. Sasapui le, lung de se. Ni, kum ta apui apu, akhatni, sasapui ni, na lukmei ganv ni nai de the. Akaina, le kazauhna. Hei tuang tang khou tei kum ta the. Ni, kapui lau kum ta hei se. Kata tang e. Kapui lau, kai lau le mei, mei khou lung kanau kaya de na ni. Kanu ganv khou tei, sasapui the, kapou the, kapei the, ni lungc bammei tuang ganv khou ta. Mei khou lungc lou bammei tuang ganv khou ta. Kapui lau, gayranv lungc na the. Ni, kumna meic guayna, lungchamei tuang experience bai da sa se. Ni. Kana nai the, katow nai the, hei tuang experience hei, bai bai na nai na se. O, kummei thu kandih khou kum bui ke. Napu rana lungmei tuang experience bai puni the. Ni. Napu le kapui le kapu, akhat na khat lungcduakmei tuang experience ni bai di e. Puipu kanei ta lungchamei tuang experience bai puni di e. Hei tuang kakhuimei sa kazanc lungmei tu bai dat puni di e. Heikumna, thunau, ni, ntumei pui kanei kathumh lungc kazauhmei tuang, kariumei tuang, bai dat di e. Tuang e se, kummei thu, okay, kummei thu, akhang swna Ravguangc hei kadaw samei tlou ni, suaihiam tlou ni. Ai suaihiam the laalou the kalam thu, couple seminar loumei tuang ganv khou, nang kum ni the, heikum ta ganv the, nang sa khang se experience lou tuang ni. Mipui mipu tei ni kum ni the. Kummei nunc tei ni kum ni re, kum ta gay ni twmei ni, sa thu. Nei now kaumei, pu khat rui thu, couple seminar ti ni, nang now kau mak pu ti ngam mak ge na ni. Heikumna kapou kanei le, kan ba baihmei le experience na gay makmei thu, lan ni sa sa kou ni tuang ni. Kumna, talei na experience na sa tuang e. Kummei thu sa hei niu. Kapui kapu lungc bam gaymei nunc tuang experience khou tei, ala sa kan the, touch sex lou kan e, mi khou tei, kum ni na sa twmei ganv khou tei. Kapui kapu nai bam khwan sini, aniu. Ala sa kan ta ganv rui kapui kapu nunc patlou kan ni re twmei tuang nai ding ni cho. Khou tei anei, physically lungccham bam khwan sini, emotionally, psychologically, decision making khou ta. Anei, detach sw thaymei nai ni e. Nruayna kabau, kabau khou, bam bammei ta, kabau khou ruina emptiness sw, saloumei saina, aniu hei kummei ti. Kummei thu, kabau khou tei kapui kapu lungccham bam khwan sini, nei kummei tuang thik manage ni twmei thu, sei, puipu swmei aniu, now kauna, mi na bam guay, lungc guayna hei, khou tei manage sw khang. Kumna kaniw tuang advice lou nge na the. Kage naimei khou ta. Heikumna very controlling parents, puipu, katun tatmei twna salou khou ni, katuang opinion tatmei twna salou khou, gang tip twmei nai puni dina ni, kumna nai puni, kumna, kum nina, twmei phakmei nai tuang se. Ke khou tei latlu ti pat mak khang tei nei, heina manage lana, aniu ta chakhwang sw kun tan, nzian dan tan. Kummei ki thu kage naimei tuang sa, nei ha ni ni, kanthuina decision tei tiilou ta kaniw ngang tan tan mak nga. Kage naimei tuang, nowpu kaikhut kha sw tampi kha swmei tuang decision tei, laa thay khang tei, heikumna lung ni the. Nzianmei, chakhwang swmei, nai tan tana mi khou tei lungmei hei. Kage nai the. Twmei hei, heikumna salou ni the, ni refreshment tei chamdamei ni. Ni ruh daw lou sini tu ne. Kummei thu, sa kata khou. Kaikhut kai khang twmei khou hei, mpeyna thu nai the. Heikum thena, no, kaikhut gay khou tu thei. Tuzang chammei, palup chammei, twmei hei thuk the twmei ni salou ni the. Aniu mi hei, nthukmei tuang bam di the. Aniu mi tei thay suina thaylou kho twna kumna salou ni the. Kaikhunc nowpu swna damcloumei hei tabui khang damclou tuang cho twna Bible sa. Mi kiu thu, you enjoy, celebrate na sa tuang se. Neihlana nungaina lung khang, ngaina e kiu thu, nang kai, nowpu nei ta, nang tuang kaikhunc ta, enjoy swna lung khang tiilou tuang e sa se. Tei zaeng rui na, aniu lungmei tuang kandih hei ryanra ryanriumei tuang kandih de. Kummei problem naimei tuang kandih khou, aniu lungc thina, mi tuang kandih khou hei, you need to learn how to enjoy life tuang se. Heikummei tu thu, enjoy life nunc kummei ha, nap tuang cham mak tuang da, nap nai ni. Nap tuang cham ni na the. Nang tei cho hia. Na kou taimei khat lou ho, tuang cham ho. Ma nunc nuh e, kathatlou da dau nai the. Nungai cham ni, karara tuang cham ni na, kum na nunc nungai mai de na, neihla de na. Tuang chammei, zang chammei. Hei nthuk e ta se. Kumna have fun together. Kaikhunc ta kiu chammei. Ni, pari, kaza kiu pat tho. Meic khat kiu pat tho. Khat khat ta kiu pari ri nuh na ni. Enjoy. Kaikhunc ta. Hei factor ge nai ta se. Niw na nunc baih baihmei nai ning thu ni, gay ran the, hei tei ni suaihiam the, kumna kiu nuhmei tuang fun sw nuhmei tuang thian sw tho, game lum cham tho. Nai nai la nu rui na, ni khat tei kiu patmei khat nai na ta sei la tuang ni, kapui kiulou pui na kiu tro twna ni, rakai ku piang pana kamei, kiu tuang pari khat ra de na. Meic khat pu kiu. Zingbangc ni zing keymei khou kamei, kapaeng ta ni hei ta. Ta ni mei zan de tu tuang pari ta. Zing ta zing gun gun. Kapaeng bak rap ting ni, kapaeng tak ta rap ting hei tu ai. Tai mak nuh mak ding na ni. Karan na kamei kiu. I'm not afraid, I'm not afraid, I rap ping e, rap ping e tu ni. Kamei kiu kiu na. Kapaeng mei de na. Hei di si, ani ki zing gun gun bam pui na ni. Nang last rap, last rap na samei de. Do not lie ni. Nang last rap, last rap na kiu. Ping ho pa pa sang kling ho. Ki ka, kamuang ka pa mi ta last rap mi tu tuang. Hei thang zing gun gun bam ra thay ta kamei ping pei de thay ni. Nang last rap, last rap na sa ni. Kiu lang ba khanai kani nu ding na ni. Kaikhunc khou ta, nowpu kanei kaikhunc naimei hei to enjoy your life. Hei tuang factor mei ni nuh gat e. Niw enjoy sw ni ta kaikhunc hei ni. Kiu ni de, neihla thay ni na de. Tu tuang hei, cham si si, zing kut, tan tan nuh tuang. Kage nai mak ganv, kum de serious ganv nai de, important decision la nimei ganv nai de, sum the. Hei kummei ki thu, neihla thay ni tuang se. Hei tei have fun together. Enjoy with your wife. Nang na, nang now ta, nang neihla na, nungai na, lungcham na se. Nang ni, nang now ni, kagaipui na kum ni de he. Khou ta enjoy sw lung tu. Tu tuang hei se, hei khang rui na, Ravguangc rui na, nang ta, ata, nowpu kanei hei damclou tuang de. Enjoy swna, neihla na, lung khang the. Tu tuang the. Kapaeng ni tan cham nuh de. Kai khatni tuang cham nuh de. Kapaeng ni tuang cham nuh de. Puri ni si tuang cham nuh de. Kai mak kena ni. Puri tu nuh makmei tu tu rui ho. BP tu issue ba, issue nai tu puri tu nai khe tu pat ni tu nuh de tuang da. Chau cham ni zang tu tu. Kapaeng khou pana zang ni nu nungaimei kha nai tuang de. Pana zang ni kum sw ti ho. Nang kaipui, nang kaipu neilou kum de. Nai tinna taanv tin mak sini, meic kaipui rui kum khou tu ni talou nungai ding na sini. Kum puni de. Heikummei tuang fun factor mak ti zaeng rui na. Nowpu sa kei. Kakhun pak bammei nai ta se. Kamei hei ta kum ni ra tuang, kumlou za ti mak ra ma ni. Kum ni tuang kum za ti mak ra ma, kaganv mak ta mak nga. Kanow rui nuh ta mak nga. Ni, kamei tuang khaeng na mak khou. Kum ni di na, sa za puni di na. Example sa tuang ni te. Hei kum ti mak nga, kakhun khou tei, maruai maeng na tuang salou khou. Lamei maeng na, ni, ganhmei maeng, lung bammei nai, kummei zaeng rui na, nang khang, akhang, nang khang mak khe. Nei kan kan ni the, kai ka pun kasiam ta kan ni na. Kum thu, kungmei, gaymei, raumei la ram ge, guay zang, gay, lam ram ge thu. Kati ta khun si kapaeng tang refresh kamei ni ge na na de. Sang na sini, park na sini, hei kum ge tu thei, ranggan na si ta lou ni. Dan khat, tingkum khou guay ni si kung kung ha dui. Kan pu pu kung ha ram ni ne. Hei kum lou khou, khat na sini ni. Sini ni hei se kum ha. Katuang hei, hei kum hei tu tha, zauc tu do, nowpu khou ta, kaikhunc khou ta gaymei, nai puni the. Twmei hei, kumna, salou tuang the. Hei kumna gay khou tu tha, pui tuang kaikhunc khou ta. Anei, sana swanna ruaina bammei tuang panty khou ta. Latgay, latgay ni sa hei nai sa kaikhunc kasiam kamei hei. Lat tuang lam ta sa, salou kan the. Kiu thu latgaymei sa khang si. Thuanc kumei tuang lat sa gay khang. Kaling tu salou ni ban na na ding e. Ai ni atuang suaimei. Ki, te sa twna the tuang ram hei tu salou khou ni. Kiu thu positively lou lou ni tha kaimei khana. Kamei ge thu. Thuanc kulou thamei gaymei bian na sa gay ram de ni. Tuay ding the, zang gay ding the ni. Sungchui ding the. Na ni kala thuanc ku ding the. Hei salou gay ge nai tuang se. Ata ni, ai ni kage nai, ai ni kage nai na. Hei kummei thu kaikhunc nowpu swmei tuang khou hei. Akhat khat tuang huat ta thaloumei. Akhat khat ta thuanc kuloumei twmei hei. Nai the. Kummei tiki, nang rui ningmei tei thu, nang tuang expectation tei thu, khatna sini, meic ganv khatna rui sini, tii thu, tii thu ngam mak khe, tei tin laalou do, gay khou tu thu de. Nowpu kanei kaguay, bera pu bammei kati zaeng sina nang tuang expectation, unrealistic expectation sa. Guang tang lakmei tuang expectation ning kau, kai ngan pan dai rap ni, ning bam tuang. Kumlou ni de, kumlou puni, kumlou puni, kum ning tuang ni, kumlou zan mak ni. Kai ngan expectation, unrealistic expectation. Expectation gay kani tu thu kakhun problem pai ta se. Hei the, kum zaeng rui na, nang kaipui ta ni, nang kaipu ta ni, nang hei kumlou puni ta ni ta, kai ngan ram ning nai. Tu tuang he. Expectation tei, tii thung makmei tuang ganv ta. Problem ni se. Sei kum hei kapaeng an ta sa kum, sei kum picnic ta kum, picnic ta ma na ngai ta na ni. Si expectation ni kulang de tuang e. Tiki nai mi the ki tha. Kai tuang tulou be lai khat, tu puni de lai khat tu mak khe na ni. Nang tuang tulou pha, tu kum tu mak khe na. Kagaymei khou nang lungctow puni tiki lungctow mak khe nang tau kha. Chekai thu lungc ni tuang. Ni, chekai lungc chu kaza kaza nai ta lungc puni ding na. Syan kam, pu tham ke syan kapan ban nai ta thu nai. Nai tuang vision, nai tuang expectation kahawmei tu hu de na. Hei tei kau lang gay lang kani tei, hei tei thung makmei tuang ganv khou e, breakdown in family. Tunai tu. Kummei zaeng kha anei tuang phi bam khou ta, lulung ta, pian thaymei, lungc thaymei twmei hei thukmei nai the. Thukmei nai the. Meic kai ta zaeng nai khe. Anei ta zaeng ro. Kankhing kani tu gay hak tu ni. Pumua kani tu gay hak tu ni. Nrui zaeng ni tu gay de. Si zaeng ni tu gay de na ni. Anei kai khou naimei ta biumei tuang tei anei tuna, pianna lung khang the. Pian thaymei twmei hei rui kaikhunc siam e. Pian thay makmei rui na kaikhunc ta tibak e. Pian thay makmei akhou nai tei the tei kaikhunc na problem bam e twmei tei laalou lou khou twna kum salou ni. Kum zaeng na pian thay makmei ta sw than bo khou, taran bo. Ai kumna pian thay mak tuang, nang ra nang tuang problem ni di the, katuang problem ni the. Pian thay makmei na khou nai tei ta. Swnzaeng nai dat ram e. Laa kiu, gasu ka thak bam gay ni na ni. Second session ka. Than di za ho. Nang pianna lungc bam dai. Na pian zam the ne. Amei ta pian mak ge tu tuni ni nangniw ta. Niw bam kana sa mak ni de. Laa ki ta saran mak he ta ki. Ni hei ke kum gay na chi. Ana ta pian mak ge. Amei ta pian mak ge. Ni. Kamei nai si. Kum twna. Pian thay makmei na problem ni pari na si. Nowpu kanei kak khatni pian thay makmei ganv khou tei problem ti pat ni. Kum ta pianmei bam ta phu kani si. Kata tipianloumei pian ta kari kani na. Heikummei thu, kanei thu tam ni la. Bak na kakhun bak na si. Heikummei tu thu, sei aniu kakhatlou nimei hei. Ai, tipian bam dei. Ni. Kaguay nunc sa tipian ngam ni tu ram khe twmei hei aniu. Ni thei ka tu kan sw kan tha kei ni na. Ni tei kau, ta tingkum ringu tang ni ram o. Kan sw kan tha kei mai, ni sa dai na. Heikummei tu thu sei hei aniu. Panty khou thu, kaguay ni khou thu, pianna lung ni tu ram khe twmei hei. Conclusion kei sw nu di hei. Thanmei di hei thu. Kaguay ni tuang lana pianna lung puni tu e tha. Unrealistic expectation hin si hei. Mi hei tu kandih the. Paap na zinmei tuang, paap naimei tuang kandih, fallen world rin si. Heikummei tu thu sei hei aniu. Ram guayna tuang lam ta, nuh kanei kak khou ta ni. Nei na nunc le, niw kak khou ta ni, pou nei kak khou ta ni ni. Kaguay nunc pi ni tu ram khe, twmei thu, accept, kum thra kum ni na, kummei thu, kummei tuang thia ai sw ni na pat ni si ni. Ai ngammei lung na, nang ngammei lung na talou kum hei tu. Hei the. Ma, ni khat tei, niw, Deputy Commissioner le interaction sw e. Pung khat tau ni, pri ra, ta, kamei, kan sw ka thau, nunc dang khou try tarap di ta. Try tarapmei kamei thanmei kum sa question thanmei kiu. Nang tuang panty khou, ni, tabui, nang regret sw nai bo. Kan sw kan thau pang mei, niw ning thu thei thei zay mak ni ning la ni, tingkum phanei thu lung ni mei mei kana, pha khat si lung mei, mei ra hak ni si. Kumei thu tingkum ri sai ri sa kum pang thu diang diang mak ding kana. Ravguangc rui na tamlou lung khou tei. Tabui tuang regret nai bo, tang mei than ra ta. Tui song than tu kamei sa, ai than bo thu. Kaniw kumna ai ni, kaniw tuang mistake ta. Ai commit sw mak kha. Ai kan thau na ma, ai kum talou tu gay tuang, kum swlou tu gay tuang. Ni, ai pian mak rui pading lung tuang panty ta sw mak khang ta. Ai ntau, alau bam ganv khou kan thau, nang khou try lou na. Kaniw than tuang e, twna sa tuang si. Hei de. Kamei kani, katuang panty guayna pian pian ram ki de. Ni, officer dai tuang sini, tulup dai tuang sini, baba ni saeng lan tuang sini. Samei ki thu, ni tuang panty khou hei. Pianmei kaguayna pian, pianmei kaguayna nthuimei sw nai tuang, perfect tuang nai tuang mak khe, kum khwan sini, nai talou nuhmei tuang the, sa nai puni, ki tu tan tuang the. Kumna, kaguayna ningthuk makmei tuang kandih khou, lungmei tuang ganv tei sei, nok pu sw lung bammei hei, nai. Always together. Akhatna swna lung khang. Kuaklou nu lung khang, kuaklou tan tan lung khang, akhaeng saeng khang, akhaeng saenglou khang, kanganv mak khang. Kamei anow ding the, aganv the, nzian tan tan khang, nzianmei rui ngam lung khang. Ram guayna tuang lam khou ta. Kamei kumna lan tan the, kamei suan ma lam khou kumna lan tan the twna, nai kata kumna, ni kapuilou lana, ninglou lana, lukmei, twmei khou tei. Nthukmei nai the. Ravguangc rui na mi tuang kaikhunc damclou tuang e. Katuang idea de, ni family naimei hei. Tumei ganv sw damclou the, nowpu sw ni ta samsuilou the. Sei nai bammei kaikhunc kaguayna aniu, khat nzian lana swn cham cham na, lung khang the. Kungmei thu nai puni the, kumna khwan sini mi tei aniu ngam khang the. Ngammei, ri ngammei kaikhunc swna lung khang e, twmei tei. Salou ni the.